Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikukupatsani mpata lero, musankhe moyo kapena imfa. Ndipo ofuna kunditsata ine atenge mtanda wake ndi kumanditsata. Ndi tsiku lachiwiri la ulendo wa masiku 40, 2 pa 40. Ulendo wa ku Pasaka, ulendo wa kuyera mtima, ulendo wa kudzilanga, ulendo wonjezera mapemphero, ulendo wochita ntchito zachifundo ukupitirira. Lero ndi pa 19 February chaka cha 2026, ndipo ndi tsiku la chinayi kutsatira tsiku la phulusa. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Deuteronomy mutu wa 30 ndi 15 kulekeza 20. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Daniel Rayton Phwanyeke kuchokera ku St. Anthony Parish mu Archdiocese ya Cape Town mdziko la South Africa. Ndipo salimo yathu, salimo yoyamba, chilimbi chake tikuti ngodala munthu amene amadalira chauta, ngodala munthu osatsata uphungu wa anthu oyipa, osatsanzira mayendedwe a anthu ochimwa, osakhala nawo m'gulu la anthu onyoza Mulungu, koma okondwerera kumvera malamulo a chauta, nkumasinkhasinkha za malamulo usana ndi usiku. Ndi nthawi yosinkhasinkha zazikulu zimene chauta amatichitira m'moyo mwathu. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka oyera. Luka mutu 9 ndi 22 mpaka 25. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a buku la Deuteronomy. Lero ndikupatsani zinthu ziwiri kuti musankhepo chimodzi: madalitso kapena matemberero. Mose adati kwa anthu, ndikupatsani mpata lero woti musankhe moyo ndi zabwino kapena imfa ndi zoyipa. Mukamamvera malamulo a chauta Mulungu wanu ndi malangizo ake amene ndikupatsani lero, mukamamkonda chauta Mulungu wanu ndi kutsata mawu ake onse, pamenepo mudzakhala pabwino ndipo mudzakhala mtundu wa anthu ochuluka. Chauta Mulungu wanu adzakudalitsani m'dziko mukukhalamolo. Koma mukapanda kumvera, mukamakana kumva, m'malo mwake nkumatengeka kuti mupembedze milungu ina, ndikukuchenjezeranitu tsopano kuti mudzawonongeka. Dziko ili lapatsidya pa Yorodani limene mukupita kukakhalamolo simudzakhalitsamo. Tsopano ndikukupatsani mpata woti musankhe moyo kapena imfa, madalitso a Mulungu kapena matemberero ake. Zonse zakumwamba ndi zapansi zikhale mboni za zimene ndakuwuzani lerozi. Tsono sankhani moyo, mukonde chauta Mulungu wanu, muzimvera mawu ake ndi kukhala okhulupirika kwa Iye, kuti inu ndi zidzukulu zanu mukhalitsemo m'dziko limene adalonjeza kuti adzapatsa makolo anu Abrahamu, Isake ndi Yakobe. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, Mwana wa Munthu adzayenera kuzunzidwa kwambiri,
akulu a Ayuda ndi akulu a nsembe ndi aphunzitsi amalamulo adzamkana. Iye adzaphedwa, koma mkucha wake adzauka kwa akufa. Pambuyo pake adauza onse amene anali pamenepo kuti, munthu ofuna kunditsata ine adzikane mwini wakeyo, ndipo aseze mtanda wake tsiku ndi tsiku ndi kumanditsata. Chifukwa ofuna kupulumutsa moyo wake adzautaya, koma otaya moyo wake chifukwa cha ine adzawupulumutsa. Nanga ndiye kuti munthu wapindulanji atapata zonse zapansi pano, iyeyo nkutaya moyo wake kapena kuwononga? Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mwana wa munthu adzasautsidwa, adzazunzidwa, adzakanidwa. Ambuye Yesu sakubisa chichewa. Ndokhulupirira kuti pa nthawi imene ophunzira ake anali ndi mantha, amafuna atamva mawu achilimbikitso. Mosapeneka konse, mawu awo akwanena ku Kazareya Filipi: mwana wa munthu adzasauka, mwana wa munthu adzazunzika, mwana wa munthu adzaphedwa. Nyengo ya Lenti ndi nyengo youzana zoona, ndi nyengo yodziuza ine mwini zoona. Munthu une ndili ndi vuto, munthu une ndine chidakwa. Ambuye, zimenezo sikuti muziuza ine, sinde kuti muziuza akazanu, sinde kuti muziuza Mulungu wanu. Ambuyeso akuwauza ophunzira ake zoona zenizeni za moyo. The Lenten season is a holy season to accept myself. Not only accepting myself, seeking solutions to be anew, to be holy. Munthu une ndili ndi vuto ndine wamatama. Munthu une ndili ndi vuto ndine wonyada. Munthu une ndili ndi vuto ndine woumira. Munthu une ndili ndi vuto ndine osadzigwira. Munthu une ndili ndi vuto ndine waulesi. Dzulo lija takamba kunena kuti njira ina imene tingazamitsire mapemphero ndi examination of our conscience, kusakasaka kuti ineyo moyo wanga ulipotani. In this Lenten season, Jesus wishes us to follow him out of freedom. Sakukakamizayi kuti ayi basi alipo anthu ena apita okha ku chechi nkumanyasidwa, mukamachita njira ya mtanda ija amafuna zachidule kapena zongoloweza. Mpingo udatipatsa mwachitsanzo mapemphero a njira ya mtandaji ngati skeleton chabe pongo yambira. Nde ena amangofuna tipange zomwezo: Atate athu muli mmwamba, tikuoneni Mariya kulapa, mutichitire ife chisoni Ambuye, mutichitire chisoni Mariya amayi woyera. Station yachiwiri, Ambuye Yesu agwa pa station ino, mutichitire chisoni Ambuye. Ayi, ndi nthawi yabwino yonena kuti timtsate out of freedom. Ndipo ena akamatalikitsa mwina kuyikapo mvesi kuti tisinkhesinkhe za moyo wathu, ena amakhala kuona nthawi awo amatalikitsa. Ndi tipemphereranji ngati tilibe ufulu ukapemphera? Mwamva mawu oyamba m'buku la Deuteronomy akunena kuti Mulungu wayika pakati panopa zabwino kapena zoyipa, imfa kapena moyo. Nyengo ya Lenti ndi nyengo yoti tisankhe. Ambiri tidasankha zoyipa, ndi tidasankha betting. Sindine munthu amene ndimakonda kuti tizitchula kupanga enumerate kuti list ya machimo, komano aliyense apa akudziwa kuti chimene chikumulepheretsa kuti asankhe zabwino ndi chani. Ena basi tidangosankha moyo osaphatana ndi anzathu. Sikuti timapha ayi, sikuti timaba ayi, sikuti timatukwana ayi, koma tidangosankha moyo wapatokhatokha. La Mulungu lija timadzuka mamawa napita ku chechi. Ku chechi kuja tipemphera, sitipita kumphakati, sititenga gawo lina lilonse kapena kuimba kwaya, kapena kuphunzitsa tilitonse, kapena kujoina gulu la charismatic, kandi la legio. Ayi, Chikhristu chathu ndi cha ife tokha. Ine ndikutero kuti tidasankha imfa. Chifukwa munthu amene wasankha moyo, moyo uja amaufalitsa kwa anzake. Chikhulupiriro chija amachifalitsa kwa anzake. Nyengo ya Lenti ndi nthawi yoti ndidzifunse kuti moyo wanga ukuyenda bwanji. Ena tidasankha imfa pamene ntchito zimene timagwira ndi ntchito ndithu zochititsa manyazi pamaso pa Mulungu. Bambo Frank Perry amenenso akutiphunzitsa mchidzulo ndi Ambuye amakonda kubwerenza kuti the culture of death. Ena tidasankha moyo basi oti abambo amachoka pa khomo kumendetsa galimoto ya dzina basi kumakagwira ntchito yochotsa moyo. Ena amaba ntchito imene amagwira pa tauni yakuba.
ena ntchito yochotsa moyo kuchotsa pakati ndi zina zotero, a culture of death. Ena ntchito imene amagwira ndi ntchito yosaka kuti anthu ena azisowa mtendere. Ena adalowa chipembedzo cha Satana kumene tikamaona kumasirira kumaona ngati zenizeni, koma adalowa chipembedzo cha Satana, ufiti ndi zina zotero. Ndakupatsani moyo ndi imfa. Mulungu sadzatikakamiza kuti pitani kuchechi, pitani kunjira ya mtanda, yambani kukonda. Akufuna out of our own freedom tinene kuti Ambuye, muja timayimbira mu nyimbo namba 79, ndikukondani Mulungu wanga Ambuye, ndikukondani Ambuye, sindingakonde kanthu kena Ambuye koposa inu pansipa. Nde tikamatero, tikamati tasankha Mbuye, tizimsankha muzonse. Pagalimoto pathu pazionetsa kuti aho adasankha Ambuye. Umasangalala Akhristu ena akakutenga kuti bambo mukere ku galimoto ena, umachita kumva kukoma. Jesus, I trust you. Apo pali mtanda. Ukapita kunyumba kwawo kanjedza mtanda. Jesus is the head of this family. Kuti adasankha inde zinazo ndife anthu timagwa timalephera. Koma zimaonetsa pali mawu pa philosophy amanena kuti action manifests nature. Kuti zimene ndimapanga zimaulula zimene ndiri. Lero Ambuye Yesu akutofuna kunditsata ine, aseze mtanda wake nkumanditsata. Ambuye Yesu sakufuna kuti tidzirange kapena basi kumadzichekacheka kuti paja Ambuye Yesu akuti ndizidana nane kuchekacheka kumasoko. Ayi. Jesus does not want us to hate ourselves. Koma chimene akufuna ndi chani? Ndichonena kuti Ambuye atsogole mu zonse zimene tikuchita moyo mwathu. Nchifukwa kumapeto kuja kuti wapindulanji munthu atapata zonse dziko lapansi utagwiragwira ntchito. Taona nde tikulipatadi dziko lapansi. Kugwiragwira ntchito, ufuna chifoni, ufuna galimoto, umapanga zimenezi. 3-4 years. Tsiku lomwelo galimoto kuonongeka kapena kupsa kumene. Wapindulanji munthu. Lero yakwana nthawi yoti ndidzifunse kuti ndimtsatira bwanji Ambuye Yesu. Avoiding the walk to death with Jesus means that we may gain the whole world and losing everything. As we journey to Golgotha, I must ask myself, am I still a follower of Christ? Funso lalikulu tu limenelo. Ndikadalibe otsatira wa Ambuye Yesu kuntchito kuja, am I following Jesus? Timayimba, I have decided to follow Jesus. Komatu ena nyimbo imeneyi mmoyo mwathu timayimba pamene tili pa mtendere. Matenda akabwera Chikhristu pambali, usiwa ukabwera Chikhristu pambali. Ndidanena chaka chatha ndidzoti pa gulu lina adanditengetsetsa kwambiri. Ndibwerezanso sindichita mantha kuti ena chifukwa cha banja lenileni adalolera kusiya Chikhristu, kusiya Chikatolika, nkupita ku mipingo ina osamapemphera kumene. Ndikuti Jesus is not your priority. If Jesus is your priority, banja kamsek. Eno kamati bambo Mungu onena inde ena mpaka nditu adasiya zabwino kusiya masakramenti. Kulisiya sakramenti la Eucharistia, sakramenti la kulapa, sakramenti la kudzodza. Chifukwa chachani? Ati kuntchito kwawo adauza kuti asiye mpingo. Koma Ambuye satikakamiza, amalemekeza ufulu wathu. Tipemphererane tsiku la lero, tsiku lachiwiri la nyengo ya Lenti, kuti pa ulendo umenewu tisabwerere mbuyo. Tikagwa tizidzuka. Sakramenti la chiyanjano, sakramenti la kulapa lilipo anytime, anywhere. Palibe wansembe amene angakuuzeni kuti sindikufuna. Mupita ku nyumba ya nsembe ndifuna kulapa, akuthandizani. Koma nkhani sangokhala kuti mawa ndikalapaso, nkuja ndikalapaso. Nkhani ikhalena kuti kodi zimene ndalapazi ndikudana nazodi, ndikufuna kuzisiya. Mutichitire chisoni Ambuye, mutichitire chisoni. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.